Tervist, kallid Minecrafti sõbrad! Stotter on jätkamas Minecrafti mänguvälja privaatserveri ülevaatega. Ning esimeseks kohe ma tahangi neile näidata. Vaadake, mäletate minu küla? Siin oli ainult kaks külaelanikku, aga nüüd siin elu keeb. Ning see on kõik tänu Merkale, kes viitsis enda külast tuua ühe või kahe... Mida te teete? Oh! Rohne nagu ma. Igatahes Merka on see, kes viitsis tuua enda külast minu juurde umbes kaks külaelanikku ning nii nad hakkasidki paljunema ning kõik tänu Merkale siis. Aga ma tahakski teile siis järgmisena näidata Merka küla. Siin see siis on. Merka väikene NPC village ning see asub täpselt tema templi kõrval. Lähme vaatame siis ka sisse. Te kindlasti mõtlete, et miks ma kogu aeg näitan ühe sama inimese alasi, kuid põhjus on selles, et siin mänguvälja privaatservis hetkel inimesed ei ehita asju, sest praegu on tulnud näiteks teisi hullus või siis teiste mängude hullus ning Minecraft on jäänud täitsa tahaplaanile. Aga siiski ma tahaks näidata ikka teile rahvas, mis siin Minecrafti serveris siis tehtud on. Ning selline näeb välja siis Merka küla, NPC küla. Ning temal juba kees elu, seega temal vedas, tema sai väga hea küla endale, müüris ümber ilusasti, valgustas ära, pani iron golemid, nüüd tal on siin loomad isegi sees, mida minul näiteks ei leidu. Ning nõmmati siin elu keeb, ütleme nemad elu keeb. Ja täitsa mõtlen, et 1.3 ajal saab siin päris palju treidida, ütleme nemad, et kui on nii palju küla elanik, kellega saaks nagu kaubel, loodetavasti neil kõigil on siis erinev nagu süsteem, et ma näiteks üks tahab näiteks kivi, teine tahab hoopis jah, näiteks kooli, ironit ja nii edasi ja nii edasi, seega ma arvan, et tulevikus valiku võimalusi ikka leidub. Ning kahjuks ma nüüd peaksin näitama teile viimast ala selles episoodis. Viimane ala, mida ma teile selles episoodis näitan, on Sveni maja. Tema Minecrafti nimi on Svensson, aga me siiski hüüame teda Sveniks. Ning selline ta siis näeb välja. Jällegi on see NPC küla, mida on nagu lihtsalt ära omastatud. Ja vist tundub, et siin eriti külaelanikke ei leidu, aga siiski on Sven siin väga palju tööd teinud. Näiteks imetlusväärne on tema müür ning sillad. Samuti ka ma vahid on. Ning tema kõige suurem ehitis siin on võt see nelinurkne maja siin. Nelja torniga. Lähme vaatame ka sisse, mis seal on. Ma osalt öeldes lähen ise ka esimest korda. Tundub, et Svenil on veel sisustamata. Aga nagu ma enne rääkisin, siis meie seltsi või gruppi on tabanud teiste mängude hullus või siis hoog. Näiteks mina mängin päris palju nüüd viimasel ajal Daisyd. Kui te soovite, võin ma teha ka Daisyst gameplayd, kui te soovite. Kui te soovite, siis palun kirjutage ka seda ka kommentaaridesse, et te seda soovite. Samuti mina olen mänginud LOL-i, League of Legendsid ning just praegu on käimas Steam Summer Sale, kus ma ostsin endale Sogon 2 ja Darksiders. Ning sellepärast ma ise ei jõua mängida Minecrafti ning teised ei jõua mängida Minecrafti. Aga ma ei taha, et te jääksite ilma sellest, mida on siin privaatserveris ehitatud.
ning kahjuks ei ole kuulda midagi public serverisest. Üks inimene, kes kõike seda korraldab, on nagu ikka laisk ning ei ole ikka veel mitte midagi korda teinud oma serveriga. Seega kahjuks ei oska seda kommenteerida. Ning kahjuks olengi jõudnud selle kolmanda osa lõppu, sest mul ei ole mitte midagi enam näidata. Jah, tõesti on Oliveri ja Joosepi alad olemas, aga ma ei hakka teile näitama alasi, mis ei ole valmis. Näiteks Joosepi ala on täitsa ilma majad, et lihtsalt ala. Ja Oliveril on tõesti seal maja olemas, aga jah, ma veel tegelikult ei ole lihtsalt luba küsinud Oliveri käest, kas seda võib veel mida. Ning sellega ma siis lõpetangi hetkel Minecrafti mänguvalja privaatserveri kolmandat osa ning loodan, et teile meeldis näha kõike seda, mida me oleme ehitanud siin. Kirjutage kindlasti kommentaaridesse, kas te tahate näha mind näiteks Minecrafti gameplayt tegemas mingisugus, näiteks võtan uue mappi ette või võtan mingisuguse adventure mappi, custom mappi ette ning hakkan seda tegema. Soovitage ka teisi mänge mulle ja kas te üldse soovite näha videoid ja nii edasi ja nii edasi. Muidugi kriitika on alati tere tulnud. Aga jah, see on siis kõik minu poolt ning ilusat päeva jätku teile.